thei diu pa hi, achungnung thangvahna kahin pe. Pakai mangna puna chan pai chan na to, honi kiman chan nung sung le, nang ho jouse. Ngailutna le jal a hung kalson ho, chule imite lam hihen lang, kum hoi jongle, phat masapen pen in Pakai min in kajah a salam kahin pe uve. Program a ikitna hin tah jeh chun, ikipat jing u ahi, kipana la, houbung number 4, lamkai ho na ho tin. Ahung a li isah tah uva chu tunia jao kisei sei chu mun thou thou ding ahi. Ken tui program ho simna nai ding kate. Nunga Ngenchimthem golhahna, Green Program, kitiempu Reverend Mangpithang, Pastor, Central Church, Tuntau. Date 17 December 2019. Aphat 10:30 AM. Phat 15, Mister and Missus Deacon. Phat patna la, Amul number 4, ko ko chu te te ma se ye. Lamkai ho, san ko ni lang. Phat patna tao ding Pa Mamthong, KBC Treasurer, Jing na se, Pa Tong Zale, Haokip insung upa. Vasela nunga lam nei ding, seiphatna, belka pon lo ahi, houbung a kona houbung secretary hi mangin tin. Hiche akichai chai ding le, kipana maicham, muhat ngai a kona guilhona hung in tin. Ama kichai ding le, Minister pa phat hin tin. Minister pa phat ching lai ama phat chai in. Vasela san le pa ina MDYD te, ching hong hin tin. Aban tin a hong ina hin jui tin, akhatna pa, Pu Thangjang a pu. Ani channa chule Pu Seithang apa. Chule Vasela, nunga hin tin. Kipa thilpehna phat in jui kit in tin, chulai hin, houbung te hung in tin, aban teng le houbung sunga mission pu pa te lom, nu te, aban teng le, lampi le thinghang dang a kun in hung amo jong phat in kit in ahi. Phat thum lou ho, ating amang phat thum lou ding, atam chom chom, reception a kit in chan jong kit in ahi. Aban teng le, Ahi khat nunga kona houin nam phat chunga, en chu ke, en tin, to king le, vailhahna thusei pa jang, lou insung le pa. Kikhenna la, kikhenna number 205, oti hi nangma nang ti se khan. Kikhenna le chadonna damna pa, Pathen thang, pa bu chan. Kikhopna sunga dinga program isim lou thei, chan chu hin tin, keiman Bible chang khat isim lou thei. Chuin Pakai Pathen in jong, mihempa achang cheh a um hi anom poi. Ama kipuipi ding, akiangatpi ding kasem ding kate, ati. Genesis bung 2 chang 18. Athei isim lou kate in, tunia, kingalu ahi, chule, tunia, ngaikhohna jal a, kalson ho jouse in Pathen in athah in Pathen in taohen. Tonsot tonsot na kikhel kit ni nei le hung jing ka Pathen. Tuni nikho jong ka got uva kalsa Pakai. Damna neipeh uva tuni phat hon amun a jang program te ho jang thia neikoi ding hallelujah nei loupi kan thangvah nahi. Ka Pathen, mihem natoh thilbol ho ahi ngam poi, tin tuni jong Lhagao Theng a neilou ding uva. Lasa ding thusei ding ho jong hetchen ding tia. Na lhacha pu jong Pakai, mangcha ta Pakai. Ka phat ho hi kikhen a ka jai o chen geiya, nangman neigoppi ding uva. Na khut a in pilou a, i huhhing a Pakai Jesu mina nei a kan tao ahi. Deuna thusei ding. Pa Tongzalen, insung upa, ama pha tu tu te. Pathen in ei lungsetnau kidang tah, kidang phat pha eipeh uva, jeh a leiya u le nau, sopi tu le cha, mun tin gam tin a, damsel a, khut chu keng chu, bei le la i kimuto thei diuvin. Kakipah in, nangho jouse chunga kipa thu kasei in, Pathen kathangvah e. Tuchung program hon hi, sana dangka a choh thei ahipon. Mi nikho hi, neo a pat na hung chal chal a, hitabang nikho hi, kisuno pha a mu lou lou mi tamtah jong ahi. Abangin akhoh khat, achop khat a, adalhah ding ahi. Abangin apha jou talou ahi. Ahin, ka u Seithang le ka u Hatngai, Laililga, aneopen, Nemchingthem, amanin angailu behseh in, kanu Veiletnem, kapate ho hi pasal nga ahi. Keipa hi atahpen ahin, abana ka u Seithang pa ahin, abana ka u Seikhomang pa ahin, alina hi kapa Lungpu ahin, ajinu hi kanu Veiletnem ahi. Kanu Veiletnem, Nemchingthem ta, api min pu chu, api min ana kisah ahi. Hijeh chun, tuchung in api jong tapon, apute ho jong kacham tapon. Hiche lai kah chan chun, pate ho lah hi khat ham ni ham khat hi aum le, pute ho hi khat ham ni ham aum le. Tuhin, ama hin hitabanga kachanu Nemchingthem in, Pathen ngailutna le nu le pa seingaina, sangtah anei. Kapachat nei nei ahipon. Chanu tamtah hi Holy Marriage mu jeng jongle, insunga hi seingai behseh lou um ahi. Ama hi anu, ama hi anu kei, jinei kaphung kate, ti jong chan gei a nasei kei hi. Ken la, Pathen phatsah dungjui chun, hitabang nikho hi ahung hung kha tai. Mi deidei chu kahi jongle, Pathen in ama hinkho dinga aphatsah lou namai ding ahi, aji ding pa lou hi, hijongle Pathen in tuni nikho a, hiche kin a dinga hi, kachanu Chingthem, ngailutna jal a, jena veiya, u le nao, hung kalson ho jouse le, tuchung kin a hung kimang ding, khosung houbung, houbung mipite, ahiloule, mun chom chom a hung seiseng lou, kamin phat lou, akimin phat lou pon, ateng le, khosunga khanglai ten jong, houbung mipi ten jong, nasatah a, leiboipina chunga jong, nangho jouse chunga jong, kipa thu kahin phong in ahi. Amin a chu bial tum spirit kipa le, kipa thu sei ta jong hung ngai ka ti ka ma be. Ahi chu tuni, ahung dinga lom, ya nam ta hung jong te hi jongle, nakinu, natoh, tulai hi jouse aboi in. Chena ding sut ding katam in, pungkal khat jeng jong hi phat, aman, atam atam ahi. Kei jong le tuna ahung kalson, sum le pai tampi asuh lou uva, gari thao man thao uva, gari ana mu uva, hiche lai mun a, chanu Chingthem, kilhahna dinga tong ngai kah a hung jouse Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen. Chule abana kasei be nom khat chu, tuni, hiche lai kin a, kimanchahna uva hin, khosung mite hon, ijat ham khat a kana lah nauva, khosung mite hon jong, kisuboi le jengin, Moreh lama hung kon, u le nao, sopi u le nao jong tamtah jong hung uvin. Neh le chah, sil le ahilou le, gena lupna, kitup lou tah tah nam ding jong katahsan in. Kei jong kile kahoi gamsa pa na hung le, kei jong gam tah tah le gena vai, tu jong chu ahi mo kei lou jong nam ding jong kaging mo ti min. Kei jong le, Tu chunga i kingailut to nau, lolhinna thei dinga, tu jan jan na to nau, ahilou le, gilkel dangchah na to nau chunga jong. Kipat lam na jong, kinei tia konin jong, kinei in, hijongle. Pathen in imalam pi uva khat thei bu kit tauvin tin. Tuni, kei ka un ngailutna jal a chu phat hin ti hin. Seithei lou tah hijongle. Nangho jouse, tu chung ka chanu chu tin, tina. Mun tin lam tin a mu le nangho jouse, kimuto nauva. Ka kipah uve, ka ngailu uve, tia welcome speech ka seina hin lhinglou ahi. Abana, lhinglou tah a mo tah kahin sei jongle. Kihethem mai uvin, abana hin sei hon, ka u te hon. Ka sei lhinglou ho, aban bana hon sei lhing tauvin tin, keima sei lhing thei chan tan, ka kipah e. Tomin demna, Pa Thongthalek insung upa ama konin kilom tah. Demna chu eisei peh uve, nangma sung jong Pa Thong phung utin. Keiho chepi dan khat phat masa penpen in seidoh leng. Phat hi kipat phat, kipat kum hui a kipat chet ding. Thusei ho hi, minute khat na sei ding, ni na sei ding, ti ho bol ding. Keiho chepi hi. Ajeh chu, mi lah thusei na hung ding ho kiti khat chun. Ima jouse het ding ahi. Sermon hilou dan jong het ding ahi. Chule thusei ding tamtah um e ti jong het ding ahi. History ho boipi ding pon. I boipi diu chu aphat cha kipat ding ahi. Keiho boipi ahi. Tuna jong, hitobang a chu iche ding ahi. Tua hi, nungah le numei hi Pathen malsol a sah ding, ama kichai chai le, Chinthem a kona seiphatna, lekha houbung secretary pan simlhahna nei tin, houbung secretary pan simlhah jou teng le, anu a kona maicham huhdohna, anu a kona maicham huhdohna, akichai teng le, Ginthempu, Reverend Pu, phat pe diu ahi, tu, a kihou ding chu hung hin tin, nungah le numei hi ko jing lai ni, na tu sei jou ta, tu in, abonchan keiya hi Ngamchingthem a dinga sopi u le nao hijong leu hen. Mu thei a ding mi khat khat, mana to ho sese hi, hung in doh le department te insung mite sese hi khat. Keiho hi department to khat khat. Tuna hung kon te ho sese jong mi ho mu ding mi khat mi te ho department te. Mana to ho hi ve hi. Ilang to hi nom ve, mana nom ve. Department to to ve. Tuni nikho a mi tampin adop ma adop jou lou. Hitobang kin loupi tah hin nei thei dinga Pathen in damna apeh a. Lunggel hitobang ahin nei thei jeh in ama chunga jong kipa thu kasei in. La tampi ana um henlang hijongle, insung mite deisah, kapi le kapu ahin, kanu Chingthem ahin, amaho deisah ni jal a chun, O Chunnu ti la hi Pathen loupina dinga kahin sah ding ahi. in, phat masapen in, hitabang simdoh thei dinga adeh a, sopinu Nemchingkei ama in jong lunggel lou lou neina chunga Pathen in thangvah uvin, ama chunga jong kipa thu sei ding ahi. Thu tampi tah in sei louvin ken hiche chu lekha chu kahin sim lha ding ahi. Mathalam Mulen Baptist Church, KBC, Gandhi number 9, Churachandpur, Manipur, 795128. Room MA Concern, Mathalam Mulen, 17/12/2019. Nungah Nemchingkei Haokip le Pa Seijathang Haokip le Nu Hanngai Haokip Laigelga chanu lhungten ahin, anu le apa chule insung mite toh Pathen le houbung dan toh kitoh a jinei dia lhahdohna kin gon ahin neina ding chunga Christa thisan jal a thinchan kiloikhomna houbung mite le ngansena chang Board of Deacon hon jong kahetpeh uvin, hibang chun alhunna ding houbung in jong Pakai mina lung-okhaina ima neilouva, ngailutna kimset le lolhing tah a kin ho manpi diuvin kahin tem uve. Ajeh chu achesa khanglai hinkho akiven, ama hi hinkho kitup tah a mang le seiphat jang tah chule, ole thama tong ngai tah mi ahin, houbung sung le jalam hinkho a jong seiset kisetna ima anei poi. Ama particular chu ahile, apen kum 13/9/1989 ahin, baptize achan ni ahile 18/5/2014 ahi. Kakipah uve. Hemsei Haokip, Head Deacon, Jambim Haokip, Secretary. Lungset tah in hiche Head Deacon pan eihin pehdoh peh uvin tin, kaphat hichan sung hi ahi. Anu maicham simna hin jui inte, anu kichai teng le Pakai a jachan, Reverend Mangpithang, Central Church Central Pastor aman, pa ela pe tin tun, Lunghangai ama pa pe pe. Keiman, kasopi ho, kanaote ho, hahsa kasa mama jing in, hiche nunga ahin, ka u ahi, kanao ahi, amani damsel a, nang ka u teni le, hilai a, Chingkim, ina Chingkim, pa, ka u Thanglim, amaho ni, pa hi jong ke, neo cha cha ka nei nom in. Tampi sei nom in le, phat ni, ko ni, ham, Pu Thangkit hung lou ham, hung lou ham. Maicham le donna le ama kona lungdong chun ahin bol in, hepina le kipapina anei jing in, tuin, Pakai a jana chan, Reverend Mangpithang Kingkimpu ama pha ni le tan, ama in, ama su, ei la, tau ni pa ni te. Chanu, ma, Niamchingthem, Golhang, Golhang theng a kichan ding a, takin, Pa Mangkalsong, nute pate, chule Golhang ho, chule lai muna houbung happy pa ding, chule houbung mite, chule ama jinu ding te, houbung yam ho, ama ho hin, chule hiche laiya, nungah Niamchingthem, nute pate, ute pite ho jouse hin. Abonchauvin, Jesu Christa min in ngailutna le kajana salam kahin pe uve. Mi tamtah in hitobang phat mu nom a mu jou lou. Vannoi a gamsunga tamtah um jongle, eiho houbung sunga, eiho khosung, eiho insunga Pathen phattheiboh ichan nau chanute ho, Pathen houdan thenga lhahdohna gin, chule vangthum gin koite ho, amun le aphat tamtah a Pathen eimusah uva, Ramte ho, Bible a imu uva, tua jong ama vangthumpina le lhahdohna gin, eima kona, insung mite, houbung mite ngaisena einei jui uva, bolthei dinga kaum jal in, avel vel in pao kahin thangvahna kikit ahi. Kakipah in, vangthumpina einei masang uvin, Pathen thu a chomcha ilah tilkhou nom in, ilah kitilkhou nom in, ama lou ahi poi. Ahung ho jouse, tunin, kasim doh nom u Bible chang chu ahile, masapen in Psalm number 121 sung chu, chang 5 chu ana sim masa ute. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najihna dinga lalima pang ahije. Aban nasim jom kit u hen. Sun teng nisa nasangkha pontin, jan teng lhavai nasal ponte. Pakai in thilse jouse a nadaldoh intin, na hinkho ching jing nante. Tua pat tonsot tonsot geiyin, Pakai in navaikon navailhun aching jing jeng hen. Genesis bung 2 chang 21. Hijeh chun Pakai Pathen in mihempa chu a-imut milsah in, a-imut ban chun anahgu khat aheh ban, anung chu aphe tunjol, atunjol peh in. Chun Pakai Pathen in jong mihempa kona chu aheh ban anahgu chu numei khat asem toh in amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Hichun mihempan jong tua kilhah hiche gu hi keima gu a kon ahin, boujang jong keima boujang a kon ahi, hijeh a chu hiche hi numei ti ding ahi, tijeh ham tile amanu hi pasal a kona kiladoh ahi ati. Abanin, achaina dingin Colossia mite henga Paul lekhathot bung 3 chang 18. Numei ho, Pakai a lomtah in napasal teu thu nung un. Pathen thu hi athuneipan eiho jouse a dingin adih in, chanu Chingthem a dingin, malama tahsa le lhagao a Christian insung khat aji toh asemkhom na lama amna dinga hin, mi nudoh ding ahi tin. thuneipa khat, Bible pa khat, hin dinga chomcha taopha ngai te. Pakai Pathen, tuni nikho, Matalam Khullen houbung khosung phatthei bohna jal in hiche, Pakai chanu, Chingthem Pakai, houtan thenga, chinei na dinga, decision ahin la thei a. Ahin lhah bou hilouva, houbung mi, insung mi, kihetna dungjuiya, Pakai tuni nikho, ahin gon uva, hiche golhang le, vangthumpina nei dinga, kin ahin gon teu, atah atah Pakai nei mosopi tah jal un. Chu jouse nanga kon ahi ti kamu in namin kathangvah u ahi. Pakai, nangma angsunga vang achan theina vangthumpina le, Pakai kilhahdohna kanei diuva hin. Pakai nathu a kahin tilkhou nom uve. Nakhatcha nei dinpin, Pakai, houbung mite jong, lungthim toh nei manpi uva, tia Chingthem lungthim a, nathu hoi athah kahin thupi tina, malama Christian insung dihtah ji toh ahin semkhom na ding, Amazon te toh ahin semkhom na dinga, minu lolhing ahi theina dinga, Pakai, phatthei nahin houlimpi ding kapu, kapu kilhahdoh e. Jakai, phat te ho hi, nangma thu ahi. Pakai nangma phattheiboh le nangma kithopina ngai thangvah umin Pakai Jesu Christa min in kahung taokhom ahi. Nungah gollhang in ko, hemlou ta le nu pa deilou, Pathen lungdeilou, houbung mite lungdeilou a, gollhang bol na. Tum dingin katahsan pon, houtan thenga kicheng um dingin katahsan pon. Tunin, hitabanga Chingthem, kapachatna le, kakipapina pen chu, nungah thengsel in ko mana. Tia chu jinei na thengsel a, jinei thei ding pa hi, hiche pa hi, kakithangvahpi hi, kasei ko. Chuna ma chuna, aben kipa, kasei kit in. Hichu nungah gollhang chu, ama banga. Jinei ding le, houtan thengsel a jinei ding ahi. Eiho, nungah thengsel, houtan thengsel. Pathen lungdei le, pa lungdei, houbung lam ka hon lungdei a, houbung lam. Pakai na kan chu lungdei. Hinla, KBC Committee number 9, houbung sung le, Matalam le, khosung vel sunga, gollhang ho hin, phatthei chang nei ti kasei ko mun, amen phatthei kan thangvah e. Hichun tunin, Pakai chu nachingpa ahi. Pakai chu nachingpa ahi. Lai David in la bolna, nachingpa chu Pakai ahi. Achu Israel mite ana tilkhouna. Israel mite ana tilkhouna. Hia chu Christian te hi, ichingpa hi Pakai ahi. Lai ana kijih lai, Pakai chu nachingpa, Pakai chu nachingpa. Nachingpa Pakai hi ti pa hi tuni a. Hiche, nang hi a, nang hi a tua hitabang dinmun nahi toh kilou nai. Malama nang Pathen ching jing jing na. Pakai ching jing jing, Pakai umpi jing jing. Minu khat nahi theina ding ahi. Pathen lunglhaina le Pathen kipana ahi. Hinkho hin mang jing ding tina Pakai hin kan he. Chule tuna kasei tum chu ipi ham tile. Numeite, numeite hin ti. Thakhat kasei tum in. Bible Genesis a sin lama Pathen in le chu Chingthem jong, najinei na. Insung mite akingailu te kingailu sa ding, akipumkhat lou te kipumkhat sa ding, akipumkhat lou te kipumkhat sa ding, lhagao a hat lou te hat sa ding, na. Houin kai lou te houin kai sa ding, maicham sem lou te insung a hi kha jong le, maicham sem tat lou ding, asem te hi jong le, asem te chen da pan la ding ti pa hi, nang tu le doi na ni na hi chi, lunggel tu ma hi, me kal su, Pakai, Pakai, he, Pakai chu, chingpa hi, Pakai chu, najina dinga, nani ma ko le chi. Hichun, Pakai a hung kisung jing lang, chule insung mite, Amazon te dinga jong, kipana monu, kingailutna monu, chule kipumkhatna monu, lhagao lama jong, hatdohna le, hatdoh be chenna monu, chule chapa chanu, hin jing theina le, chule insung mite phatthei channa, minu, ahilou le monu, hung hi jing tan, hichu Pakai mina kahin sei nom u hen lang, Pathen thu kitilkhouna, neo jouse ding ahin, nungah Chingthem, Amazon a, hamtah a vang kan a chan theina ding le, chule minu beh jui theina le monu um tah ahi jing theina ding, athunei pang neo jouse ding, amen phatthei boh hen. Houbung mite ho jouse jong, nalunggil un, ama dingin, aman nei ding lang, agenga kei le insung mite, ama, nungsang ding tah ten, ama tah in, Nu apa hin, nute ho, pate ho, keiho jouse, ama kan nang pi diu hin, mipi te ho, ni kiginpi uva, kaging a, hin uva, lungthim uva, ama len pi diu hin, Pakai min kan pi diu hin. Hese se hi sim lang. Ka naonu, Nemchingthem. Mihem asang, asang 10. Hingnun pang in lang. Na chilhah pen jong. Amel na tel. Kelkot. Bulpi, min tung phau hen. Pathen in atao na neiu te. Bon sa. Pakai Pathen. Tonsot, tonsot a bang jing jing e Pa, tuni. Ka chanu ka naonu, che, che, Pakai Pathen. Nangma nu mai su ku ya ki se la panen. Nangma, Hepa, athi na te bang na te, phat bon te na chom chom a un me. Mi me la, Pakai, bai ta, nei, sa nu pa ni na, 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 sa na, ki na di. Mi nu mai sa man si me. Hiche maicham hi, apu Abraham, Isaac, Jacob te ho, angaichat u nang koma, Pakai thumna maicham asem ding u le nangman, Hepa ngaichat u nasuhpeh ding bang e. Hiche maicham hi, kasopiu, Pakai Chingthem a dinga, kataona ho, kathumna ho jouse la angsunga, sanna maicham ahi theina angsung hin nang tuitah san ding nakhut theng kahin ngah u ahi. Kasei nai lou, kathum u phatthei boh dingin, Pakai Jesu Christa min in kahung tao ahi. Amen. Tuni langa, inu ahin, chomna, upa ahin, houbung lamkai pu chu, hung ding na. Tua hi, anu le apa, Chingthem a hung ding a te pi hin, a upa hin, bang la houbung lamkai pa hin, amaho pi hin, an pi ko an hin na. Chun hiche masang, hiche masang in hiche sei phat na hi keima houbung lamkai pu, hin pi ko chia, chen kin na, sing ko pi ni kan hi. Kipa ume. Chanu vang chu le, pi na kong chu, i chan na na, i to, i bol ho, i bol thei ho, i le, i bol na, i bol na, i bol na, Pakai ngai mo ten, chong la, apa ding a i se ho, i bol ho jouse, eiho jouse a ding, a ding, sin te, a ding, a ding. Pathen chan na ding hin, Pau Pathen in, Pathen bu a han, in Pathen chan na ding. Amen. In lo kita. Reverend Mangpi Nga Korin, chanu vangphatna, tilkhouna, lhadanna. In lo kita ve, sung na pa te hon jong, ala la ding ke ko te nei ta ve. Chutile, chutile kihon chu niam khat a i lah uva, moupa ding hi an um kha ahile, hoilang hung ding ham tia tumna, mi hon amu nom cheh tan hung ding hen lang, aum lou a jongle, na, aum lou a jongle ati jo ahi. Thanom tah a kimusaina leng tah puma in lama nga jing hi, ama kilai mu tu chu lama hoi tai. Tuna bana program hon sil tin, khanglai te hon. Agolu, lhadohna le, lhadohna ding chu la, aban teng le, pa bu ho tina. Pastor pa na to pan sama mo nan nei diu. Amaho phat hung kisei teng na ko na phat nan jui te, cha ni ki ding te chun, Pu Thangjang a pu pa hin le, Pa Seidothang pa, amani, Lasa jong ken hol dingin, ni an lang tuin, amai te ho phat kitau te. Phat masapen pen in, ni pha, hitabang phat pha eipeu Pathen thangvahna kahin peh masapen in, kipa umin, tuni nikho hi, keiho, kangai kei ngai ding dan chun, lungkham nikho jong ti thei jing ahi. Ajeh chu, mi khat na hi hung hahsat ding ahitai. Langkhat a kila le chun, keiho dinga kipa nikho ahi kit in, kaminphat nikho jong ahin, kalunghan nikho ahin, boncha kigong soh ahin. Hichu mihem thilbol ahipon, Pathen thilgon le Pathen gon dungjuia mihem hinkho chu ahi ti chu kahin phongdoh masapen in ahilang. Keimahon bolthei dang ima kanei pouvin, amasapen pen in, kangailut nau vetsahna in pao dui, opina in nei masapen in katin, Jehovah le chomkhat seinom kanom nai diu ahin, tuhin, khanglai lamkai hin la, CC Treasurer nu ahin, Work committee te ni hung dingdoh in lang, amasapen in, mounu le palainu hung dingdoh intin. Chule tunia kin thempu a itanpiu Central Church Pastor pa jong hung dingpi kit in lang. Nungah o thum in khat khat in hin o pi mo. Kin thempu pa ni lou pi lang, monu le palainu hin jing la hin lang. Tua phat kahin man, phat kahin man ding ahile, kiphatna thu ahi. Chuchu, khanglai te, insung mite le, tunia kin neinu, kei dinga hi, kanu chingthim, kanu ahin. Kataona nom le, katina nom chu ipi ham tile, tuchung khanglai te hin, kilhahdohna, molgopna hihen lang, kilhahna hijongle, adihgom ding jouse hi, dangka 3000 chu, lhalui le kumlui a chun kiche jong ahin, ahinla tukum chu, assembly in decoration ijakai hi khanglai te in abol jing ding, 3000 delou a chu abol jing ding, hiche khat lang chu kibol thei kit lou ahi. Keiho, 3000 a chu decoration bol ding kati le, kahu seven mu jing, khanglai lamkai ho. Ajeh chu tulai chu pahcha neo khat chu, 250, 300, pah khat seh seh chu aman chu ahi. Decoration lampang hi, insung miten le chun, nanohna ho, ngaichat dungjui lenna ho, lunghen ho, nang chu kahin bol lou mai thei ahin. Ahinla, jotna pan kalah u ahin, lungset tah a Pakai mina, nei lungset tah a nei hi mu la kahung tauvin ahi. Hichu insung mite a kona kiphatna thu le kataona thu ahin, tuhin, kagolnu kiholbolpi thei kanei pouvin. Hiche Pathen vahchoi la hi, Pathen a kona, avangboh channa dinga, la kahin sahpi diu ahi. Tuhin, khanglai, achan kon jouse hung ding in lang. Amani jong, monu le palainu jong neo khat hung ding diu hin lang. Kala sah sung chu va hi, nani jong kilimpi hen te. Khanglai te ho chunga jong in ko te tin, amaho jong Pathen in phatthei boh jing hen lang, tun tana houlimna phat nei te hin. Houlimna hi akisei teng le kuma, Chainun kin Pathen vahchoi le sa dingin, hung sang na chung tang kin, tui houlimna, tui thangjang, tui pa, aman, phat in la tang. Kei ni sap dan in, hiche bazar lama kichen chu, hiche lam le lam le lam akida ta, hiche hung in a kakai lou le hi kum 40 ahin tan. Keima kum 70 chung le kahi le. Hilang hanga hinkho kana man dan chu kum 30 lang hilang a hin hinkho kana man ti chu tia bol thei kana min. Tuni hin lungchim jong um, lunghal jong um kasa in. Tiang kipa jong um kasa e. Tichun ngailutna ja um ta tuni, hou lamkai, pastor pa hin, lam le lam chung hou lamkai pa hin, hou sao pa, nu le pa, adin, Pu Khamla le, Pu Yonleng le, Pu Poni hou lam kam. Kipa kasa ma jing. Pu Khamla te, Jason te, tun te jong le ha, mo dinga hi, ka pu ka pa tabang la, pu le pa te ho, ana kingai tu ahi nau chu. Tuni, ti hin kilhana hung jao pa hi, vetsahna lentah tah in ka lung in akilang e. Amaho hung jao le hin, ti kikhopna hi ti hin kasan, lo ding kasan, te ding le, ti hin jong mangpha kasan e. Mi hi kakibang pon, mi lu, mi kichihna jong le, ahi khat um ahi. Ka gel phat u hi la tuna, U Jonleng te, U Khomna te, U Poni ho tuni. Kipa um dan chu sei jeng lou, kipa he, ti chu kan ta lou ding ding he. Tuna sei ding a chun, kei hi ka chanu ahi, kei sopinu chanu ahi, kei Thangbeng a ngai chanu ahi. Ni chun kei a ka chanu mong mong ahi. Ahi, langkhat kin a chu, Asei Thangte ho hi kei le ka pu te hi kit ahi. Hiti le hiti chu hin thangkhat, kho khat veng khat a cheng ti hi jem ti la tu kan nan. Hiti kicheng ho hi hi, kan insunga tucha, kan in a tucha, kan in a tucha, kan in a tucha, ti a hi, kium le le hi, hi thinglhang mi hi na, kai lu, ko le le mai chen to dan chu hi. Ana chu, hechen nau bang kan ta la ahi. Kei dingin, Sei Thangte hi ka ti te hin, kei dingin, kei ding tuna sa ni ka ti ni. Ti na hai ni chu pi na no chu, kei chu pi na ni hi. Ti chu hi. Ti chu hi, ka bang pa chu. Tina chu, nikho khat a, boina hahsatna tamtah nung a tuni hin, thinggu ho, khote a che ta te hi, Pathen lungset kichanna, Pathen phattheiboh chetna, Pathen hi, ti lam chu, i gel lou ding ni um kasa hi. Kichen ni hin, kilhah ni hin, eiho, i society u hin, loupi tah tah in kilha uvin, Pastor pan in sei banga, kei experience dan a, ka toh dan hin, man le mol jong kilha uvin, chan jong, i jong phatecha kibol uvin. Ahin loi khat hi, kum khat jou le, lha ni lha thum jou le, hung kikhen jeng, kiboi jeng. Atam khat ho, athu tam jeng, boi jeng, alhom khat ho, athu lhom jeng, boi jeng. Kihou tabang hi, Christian dan theng in houbung a, mipi le Pathen masanga kitepna nei, kitepna nei. Ahivangin i kitepna ho hi, koimacha, atamjo hi, i suklut lou ding, i society u, i nam sung a hin, nam lamkai ho kikhen, thu kisei, kida, thu kisei, thopsat um mama hi, akitoh bung loi ta hi ding. Hiche hi i kisemphat jep ngai ti hi, tuni, ka tahlang nom jep. Hijeh chun ka tunu, kei hi mi. Pu Thanga u le nao in, nanu napan loupi tah nalhahna hi, nalung sol u hi, ka vailhahna nung hi. Injo khat le, mi insung na ka lutna, u tu pa sa kitoh sa na ka kinahsah a, mi houbung kitoh lai na ka kinahsah a, ding teng le, mi khu chung nom lai na, khu boi kha jang ti, a ta an ki jang ding ka dei. Hichun nanu napa te hon ngailut tah le lungset tah a, napi napu te ho, damsel a, kinei dinga ti teng le, thil pha bol dinga nakilhah na hi mangngil lou va, nakitin ding a ding kasan ahi. Hiche hi, ken la, tuni hi hung ding le hung lou ding le jong kan, ahi tulai tah hi festival nu ahi. Mun mun han program atan. Tua lam chu, Chemchaphai a loipa, chanu lhahna kahung da pa, kan da pa ahi. Ajeh chu, ina kakou a, kei ken hi, anu le apa te ho toh, an kong kasem cha, kata kavailhah cha, cha hi ken, tuni hi kati da, ta na cha, kagel le, program copy in til le, thusei na pha ipi hi ma si, che thei tai ma hi, tia kahung thu hi. Ahin kahung in kakipai, thilpha hi. Hichun jong kijeng mo ma kati hi. Amalam lama, alhunna te kipana kabol ding le, alhunna houbung kalem hoi ding kadei san, jun le lo katu ding hi. Hichun le u le nao min mua, melse le thil kilom lou kabol lou thil ding kavailhah nom e. Hiti chun um ding lou ding lou hita le, anu apa le, atute, apumi, ahoubung te hi. Tin la ka doh pa pa chun pa chun. La la, athu ding ahi. Hichun lolhing tah ma le, lolhing chun mi pa le sang pa ki me hi. Chu, kasei nom pa ahi. Ka man na, alama ni ma kasei nom pa ahi. Mu ma le chun song te ong, mu la na ki pa na. Ni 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 la na, kahung ni. Ahile, ka pe na hile. Kahung tou, Bungmol kan pha pat a, Songpi kan pha tan a, Lamlen Songpi lam bazar kai ta hung su su tam behseh. Songpi lam chun mi an na dang ko di le pha pha na nang le. Tuni ang hi ti ma ma su hi chi, kahung tou, ka va na le. Bazar kai hi na thanom behseh. Hitabang, khosung veng sung houbung a, Pathen mina houlamkai in program loupi tah asem ni le, ipi dia kho khal khal ahi, bazar lam hi bang a chal pan ti hi. Na kingaito le ngai kasa e, akilom poi. Mi lam in hahsei nom pon, kei kahi a kasei ngam ahi. Thil phalou ahi, bol talou ding ahi. Ajeh chu, i unau in nom ni dan a, adeh in thi ni jong le, ahung kihung ma le bazar lama che to. Ahung kum so ta kal do ta ke pi thaman to je ma in ho ke. Kum dan phalou ho hi ta ka ke. Hichun tuni a kalung jong, ka da song te kong ya kasei. To kasei ko ma kasei. Tham ho so ho le. Khosung houbung hon kitoh tah program sem, ipi ham na ja lou bon ti hi. I kithungai nau hi jo hi. Phatah a sem nang lou, i khantou hi ti hi. Gamsung khantou ding, khosung khantou ding, houbung khantou ding ti jo le. Houbung lamkai, khosung lamkai ho. I kivaipoh ho hi phatah a i ja lou va le. Ajeh jong hung lou ding jeh uva chu kasei ahi. Chu jong hin, houin sunga chu hi kavel ahile, manjin sese hi potdoh lang, khochon ni hi thong tah khat hi ding kamu. Adeh din haosa, adeh tah ve a che ho thong mi alung hi mun hi le. Hitabang tia hi, i kivaihom ho, i kivaipoh ho hi mun hi. Ngaito khap tah ahi. Hichun houbung lamkai ho, khosung lamkai ho. Pathen gel le mun tin, tuban le program um ngal a, thing ni ham, meeting ko ding ko ni ham ngai lou le, hitabang, kipa ni, gol lo gol la bol ni le. I kin dang lou se da ha, hiche kin a chu kipe lou le pha hi. In ko te hong tong ngai na, ati va pot tho. Kipe lou le khat hi, i la sam lou ni. Mi ka kithopi ding, mi ka panpi ding kiti hi, Pathen natoh khat hi tia i san lou ngai hi. Eiho mi ka panpi, mi ka toh hi manna i del ding lai khantou lou hi. Hichun, tuni jong hin, thei thei mi, ka tunu ka kilhai. Ahin ka vet a hile, Tolphei lang lam bulen ahilou le, Kotu lang, Changpi lang, lai la, tia cheng la ho. Na me nang kihe soh kei hin. Mi hi ka vet na le, ka in sa sa ma, a jao ta kilom, tamtah jao lou, kum nu ya kilom, ka sa le, ya ka sei hi. Ka sei hi. Houbung lamkai ho la sa hi, ho sa hi. Na phun kit in, khosung kivaipohna, hitabang hi phaboi, thimi mami jong le, thilong phunga, thilong phunga jong hi, insung khat a mi jong thi a le, houlam kai le khosung haosa, alut masa le mi lungmong ni jong. Haosa le houbung lamkai ho kidaosah le mi jong kidaosah. Hijeh chun lamkai le min jong akhoh lai chun dal masat angai. Thina mun ham kipana mun ham chu dal masat ding, dal masat ding. Chuteng le mipi jong hi control ding. Thimi mami le kipana ka dusa. Mula na, ipan khom kit ding, ding dal kan la ding hi. Hiteng chule, Pathen lungset, Pathen malsom nung chan diu. Pathen in nangma mi ko, Pathen ko diu. Chuteng le, khantou ti jong chu hung um ding. Nangho hi, kamat dia to pe kan ti kati, kipa min. Lasa thim tah, lam nei ding jong khosung mi, kipa min ding in. Nangho hi, lasa thim ti jong hi, Pathen thilpeh kalen ahi. Nangho, nakou thu thu ngai le na khosung a. Lasa thim tah um lou hi, Pathen thilpeh, kipa um mama hi. Mi tamtah in hung leng la kou, changphal lou hi. Ahin khosung a sengsa khat, lasa thim ni u ti vang khat nau thupi tah jong hi. Hiti ho hi, function ho, le ho hi, kichen ni, ahilou, kivop ni hen lang, hitabang golvah kipa um tah kibolna, hitabang lasa thim ni ho jong hi, thanom um tah kipa um tah hi ti chu, lam le thim chunga kipa thu kasei hi, hiti chu hin tin, tuni hin, kichen ni hi, le mo lhahna ho hi, kagel dan a hi, thu hi tam thei lou, phai lou ti hi, keima ngaidan tah. Kahetna tamtah hi, loupi tah kibol a, loupi tah kilha, loupi tah kitiang tamtah hi, akikhen in. Jat jat um le boi tam. Nam sunga lamkai a kiboipi tamlou, kimu, kikhen, kida, kiseng a kikhen. Akichen ni uva thei pha lou pe ho lou chung thu kisei. Akingailu ho, kingailu talou. Apedoh lang le ala lang ho, kilungset talou le, tu le sa dinga kipeto, kilato, kaiya hung kikhen pha le kihou talou. Apedoh apang lou, ala apang lou ho, kaiya chung thu kisei, kiboi mama. Hitabang ho, tua tong ta, ki ngai ni, lesson, ini hi, thim kihou lou, numa tong ta ho lou in. Tun ma hitabang a ho dan ding a, nu le pa, nu ngai a, bu ngai a, ding ni ho loi. Chena mun jotna mun a, jum le jo to ding le, nung lam ma lam jot to ding mi hilou a, Pathen deidan tah a, na kilha ni uva kilom tah, na kilha uva ding, bu mang ni in, deisah na ma ngai ding uvin, kakipah e, hichu, thilhem, katunu kavailhah nom na, umdan phatah jong dingin kavailhah nom na, teng le, ngai le sei dingin, um khat jong sei, khat jong ngai khat khat lou hi, kakipah e, hiti jong le, tute ngailutna jal a, nang kum khat sei, tute nang Pathen min kipah tah in kasang in ahi. Seikhel um inte, seival um kante, seikhel seival ngai thei bou tin, Pathen lungsetna jal a, kei jong kachilhah langa hi, jou kathop la, jou mang la, chulvei lam le lhanga nacheng khat. Pathen lungsetna jal a, town sung langa, in khat le ni kisadoh um e. Tua Samaritan Hospital ni kihong loi ho, kei masa ahi. Hiche chu Pathen in eilungset, eikithopi nan kalai, hiche le kachenna Tuinom a, nop khat kasai. Hiche hi hung lhung ding tarik 28 tulha Christmas kisai. Kum thah le kum lui kikah tarik 28 le Khenchung kakong in card kahom poi. Ngailut ho atia hi, katep le le ahi, kham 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 doh Pathen pachatna, Pathen mina kipa thu phondoh na ding kati ahi. Chutia, card kahom a thupi le tuna kabol vang ahipoi. Hichun bonchauvin hung sohkei leu chun ti chu lhangsung mi, insung lam mi ngan nom nei ti lhona kati ahin, adeh deh in, U Kham le U Jonjang le U Paul jong. Israel ten, na masang ba ti na kan bol le, na thei le, kipa mama le, ti chu, la sa kan sei, kakipah e. Nuntak, itna khat kichap suk kei ta le, kipa me. Insunga nunau houlimna. Apa Seijathang hat man ding, ama man jou teng le, nungah Lheinunkim in Pathen vahchoi la sah ding, nungah Lheinunkim in Pathen vahchoi la sah jou teng le, houbung te phat, mission pate, nute, chule Gambih, Thingangjang, pate, TIT, Reverend Thangthuson. Chu chu phat kitol diu ahi, vote sa in sut kei diu ahi. Ka kikou kou ha lou a. Ati sen mo mu sung department ho, vote sa in lou sung ti hi, ti na ahi. Tuin, apa ko ni houlimna, sum ni te phat na phat ni te. Kakipah e, apa kahi, tia kahung dindoh ahin, seiding tamtah jong um ti, kipa thu seiding langkhat a, insunga, insung upa, aman kipa thu nina thu nina seitan. Ahi thu seiding kiti le tamtah kasei kit ding ahin, ajou lam le keima jangnoi kabah kit le, thu tamtah seilang katin, Chingkim, tuchunga kagel phat phat bou tileng. Hitia hi, ji nei ding ahilou le, lunggel phatna ahin nei a, dan thim a tin lunggel anei ma pa hi, kagel phat bou lai tah in, puhlot chang tabang khat in, Moreh lampi a hung pun le, kidang kasa in, kum kisai lam kisah dan ti chu kangaito in, ahile tua pu nasei bang in, natunu iti hin, adeicha ngaicha ahung um in, pi ima decision kalah uve tan, kihou hi. Aphat vang hi, kum kisai lam, January lam hi le kati hon ahi, apu in, iti chang nai nai pu hi, napi lou, napi lou hi, napi hon a, amon adei na phat cha napi le, le pu, pu ti le. Kei le nu mei mei decision a le insung mi kalah diu, insung ma, pu te ho jouse jong, tu dana, mi ringa ne, tu dana decision kalah ve ti, mi ho ke sa moment. Houbung te chunga, ali kipa thu, seiding ti tela tamtah, seiding aumin, houbung in asei tuni, atu khanglai ten, decoration hi ana ti jongle, sum le pai homcha, nalungkim lou nau ding hi maithei e ti bou aseiyin, kipana lentah in kalai in. Ichan tah neilou chan tah in decoration bolna in, alat alat a sei in, alat jan jan in, aneilou kei dinga, thil hithei lou tamtah, mi ho so kichenna, kiumdan chetna hi, thil tamtah aum. Houbung in jan khat tah a sem a, decoration a vale ti kei a manchah thei lou ding, ahilou le, dan theng a kichen, dan theng a kikha, loupi tah a, chanu hatna, loupa, loupi tah a bol lou ding, houbung in. Fix kibol khat na, kikut a, kichai na he, pa le, ki decision, amo hin mi pa sin a hin, tunin, kangaito a hile, atha, atha in kakipah e. Chu, na hi, houbung in sin ta tong jouse a, chadonna, nuni lou na, on ta, ko sung lou, decoration na ma ko la ko la ko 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 pai. Kalungkim louna khatcha umpon, keiho bol in sa in, nangho lungkim ho hi, athupi lou ti kakipah thu ahi, kaphong doh kei e. Hiche hin, tamtah sei kaphong katin, tuni hi, kanu thahna sa thah ahin, gamla a um ahi jeng in, ima hiche pei jeng lou te ahi in, jing a che ngai jeng in, insung mi lam ten, kahung kimusi a pi uvin, houbung a, Nilhah le houbung mipite, khanglaite, ilengkhompi nau kangaicha ve, ti thumna kanei uve, eithanpi in, ati ave in, amaho chunga kipa thu kasei, nilhah le, lengkhom a, nabonu, naloinu, echanu, inaonu, lhahna, lengkhom u, na hung na thei, ave in kahin ti ne, tamtah sei kathum kapen, ading, program a min sung ho hi kakitep sese la na kam poi. Amin, CTC ho, CTC ho, ti ho ai, na kitum ko na khat. Na kam kibo, hung kibo na hi, ading, lam nei hi, lam nei hi, ko sunga hi, Inei uvin, ya, kadei u, la kahen bai le, asa chi amani kha kam sunga inei ki ma nei. Amani sunga te la ke ki ma na chungchang a, i khang hi na chalom, na hei dam, ahilou le, i thil ni ka pa na sim ni na man dan, ni si an, lam ni ni na sa lam ki la lam ka te. Nungah lam nei hin na mama pa ma lam. Ang lai sei pau. Ang tang tang. Kami ka bu na ngai kami ka bu. Ang lai ka lai. Nang nang lai nang. Insung a kona, insung te thana pan jong kilom tah in phat in jong kipin. Ama jal in jong Pathen thangvah uve. Keiho chu chairman pa hi tua seipa gu seh seh louva, inpi jouse. Ahilou ahile mi atam jo mong mong hin seipa u ti jeng. Upa chu min min ka ka kim so na mu ji na. Ai jong chu kideisah tu na ja a ila ding ding te. Pathen vahchoina sa ding, ama ding kim, ama pha ding kim, ama Pathen vahchoina i husa ding, alang ti sung sung department lamkai ho, nam mun nam mun na in kipasa. Sa ding min che na sung an te. Kipa chempui phat, chilai hi, houbung te, mission, aban le pa te, nu te ho, aban le Donbit langa jong mei nu ti um te te, chiphat hi man nu tin, houbung te mang ka tin piu tin le mission ho nan jot diu, mission ho bana, pa te mang jot diu, pa te bana nu te ho nan jot diu, ahi to. Tua houbung te phat na kin phat chomkhat kahin mang nom e. Kipa thilpeh phat ahi. Houbung te phat na, tunia ichanu ni a hung kan chun te hi. Houbung mi hi, chule houbung sunga seiphat chang hi, ti chu, recommendation kihinpi nauva, hon hon a seiphat na hitan. Achutile hiche bana chun, ama chun tua kasei nom khat chu. Nemchingthem kiti hi, amin hi asubulhit na ti hi tunin kasei doh nom e. Chingtah le themtah a, Christian insung khat semdoh ding le, ahilou le, akhangdong ding pa hin dalha a, minu mipa hina hin chan dinga akigotna hi, abul hinge ti hi, tunin, houbung mite hon jong, kakipapi nau sangtah, nangho jouse hung lhakhompi ho jah dinga, kadeisah nau kaphondoh nau khat hihen lang. Mi tamtah Mary ahin ju ajoh in, mi tamtah John le Peter ahin ju adon in. Abang khat jong Solomon ahin, BYF lamkai sanga jong pang jou lou. Hiche chu le nai lam ma vang hin, Nemchingthem ahina pa hi. Abulhit sel e, ti hi kakipapi nau khat hihen lang. Aban teng le hung kisei doh jing. Tuni hin mi tamtah nahung lut uva chu iti dan a ahilou le athase hi vom nom nati mai thei u ahi. Ahi chu tulai hin hitabang kilha ahilou le kigopna iti teng le hin kum pa pa em ba la jeng ahi. Jongle hiche kihon, houbung kilona dungjuiyin kani thot talou jeh in, kabol pouvin, hichun aletsah chu. Saga leng thei talou te kikona, aban teng le kijatona thu joh ahi ti nakom uva kasei doh nom ahi. Koi tabang koi jouse hiche hi abol jouna dinga tup le doi chu ahi. Kiti mai hen lang le tunia Gaoseithang le Kangai hin Pathen phattheibohna jal in Christmas a jat chan chan ding thupi tah a nabol u ahi kiti jongle, dalhan lou ding, lal jong alan lou ding ahi. Chule, sopi u le nao ama a dinga sot tamtah hung jong. Iti dan a jong iti mai ding in, koi tabang. Ima kibol lou tah, kigel kha mai le. Houbung kilona hi nei ding, nei pi ba nei het pi ba, houbung na, kasei doh nom khat toh hihen lang. Aban teng le, achaina kipa thilpeh phat ahin, kipa thilpeh a hung lut kit ing katin. Houbung te dinga kakipa thilpeh u hi, imacha dang hipon. Tua in sei ho jouse jong chun. Houbung in thilpeh ahilou vai ti chu kabol tapon. Ahin kipana jal a koi tabang. Anu apa houbung hepina a, Pakai lhacha soldohna kin mang ding um mai le, amaho hi akin kilahpeh hen ti chu ahin, hichun kakipa thilpeh u chu ikikhen doh ding u le, ibonchauva kei ba, chai don ba ne ti ne ding hi, houbung te kabol thei sun chu ahin. Hitabang chun, Koi tabang. Aval a bol thei ding tamtah um hen lang, abol lou ding tamtah um jongle, hitabang kin aman thei dinga tohgon kikoi sun jong chu ahi, ti jong isei be kit u ahi. Hichu houbung te abol thei sun ahi. Achaina a, kilona jaolou thu chena kahin sei bang chu, itiham khat na, Kisei phat le kithanghat na eilah kit lou diu. Hiche vang kilona lom a jong chu najao pon. Ahile, lasa kou ho jong hi mi tulai chena dungjuia, pe ding dol, pe dol lou a. Pui ding dol, thah ding dol, kilom a, nunsah ding dol, kilom a, kibol lou a jong le. Hiche jong chu kikhoh khat ahi. Jesu nei thei le, jati chan, Jesu nei thei le, Ahi chu kitep ding khu jong poi. Pathen a dinga kipa ding khu hi hin kingaito lou. Achom ahi ti jong hi, kilolna jao kum seh hi jongle, hiti ho lah a kajah ding khat chu ahi. Khu jong hin, lasahna hi polam tah um be nalai hen lang hile. Lukhu Paite a um, Palhum jong khu artist ahi. Hilai le le a kajao thei ngaito lou chu hi. Hilai lasa khat pi be hile ama in khun asah thei nalai le. Hichu kum hi ama in asah thei nalai. Kakipah le, houbung te phatna, bolthei tamtah um hijongle kabolthei chun kipa thupi le, tamtah khat te la thanks kipa thu chu hi nang tuin, houbung a tuna mission department in phat in pi ka kipa te. Kipa min, boina na tamtah um jongle, tunia hitabang phat ho mang thei dinga damna le phat pha eipeh uva, amasapen in Pa Pathen thangvahna kape ahi. Lamlen hi in atamin, lungah golhang atamin, amavang hitabanga houdan thenga jine hi kilhom lheh jengin. Hijeh chun tu chunga nungah Ngenchingthim, aman hitabanga houbung sunga tohgon lunggel anei a, chule anu alam, alam tu gel a, anu apa te ho kilungtona. Houbung a jong kipana. Hitabang program isim thei ho, ama jal ahi jin. Achunga mission board thalheng in kipa thu kahin sei kit in ahi. Akipah ti lhang ding chu aum behseh pon. Thu sao tah sei ding kati le la. Moreh langa min nga kan he ken in tin. Eiho nu tai man ta ma langa hung nga le ke ke diu ahi. Kipah lam a min chomcha chai sei diu hin tin. Hijeh chun mission board in jong langkhat a kipa thilpeh len hi a neo khat kabol nom u ahi. Hijeh chun, thu tam sei ding a, amasang a jong tampi ache tan, anung a jong tampi abat nalai, kipah lam a um lheh jeng in thu sot sei da tauhite. Ama mission board min a ama het dinga kasei doh nom chu ahile, adang dang hi tamtah kisei jongle ahai nil nil jeng mai thei ahi. Achunga Bible chang tia thupi a kitah hin phaten kipu hen lang. Aman alhun jongle hiche hi phaten chu kimso kei hen lang. Aman chi dia lo jing hen lang, chipi jing hen lang le ti kadeisah in. Chule insunga hin amin kavet na, abana kavet na kimchet jengin. Alhunna jong in nem hiu chan um intin, chingkeh chan um intin, thimtah in um intin ti katahsan in. Abana khun hou intin, chule ahouna phukit sen inte ti hi. Achunga kitah sese kipu le pha ding kati hi. Hiche chu hintin, hiche chu mission board in kavaihah nom u hintin. Mission treasurer nun. Mission member a, member ahi jo hin. Aman chu thil chu chon ding teni hin pen kati. Thil dang dang tapi ding jongle. Hiche phapi ding te a thei nasa ta, jinei ding a hesa hen chi chom te ta chu kan chom ding ahi. Hiche chu aman kipa tenin santi in tin. Hiche chu mission board in kabol thei chan u tante. Tua phat chan chu tante kipa e. Amasan, hitabang phat nan tamtah phat loupi tah eipeu. Kipa Pathen thangvah in um hen lang. Le, Ngenchingthim, Themthem in hitabang kin loupi tah Pathen loupina ahin phondohna chunga hung kalson ho, sah le lhanga angailu le akipah a hung jouse, nute ho jouse thakhel in, kangailutna le kajana, kipana chibai kahin bol uve. Chule tuni nikho a Ngenchingthim kachanu ama hi khosunga jong nungah singtah, umdan themtah ahin ama hi nute jong kakineppi mama u ahi. Hiche toh kilhon in ama in Pathen thunoi le nu le pa thungai din, dan theng a, thuneina ding thungai kei din, tuni nikho in, nute ho in, thalou thei a pan ja louvin jong, ama chunga kipa thu kahin sei in, ama jal in ka Pathen kahin thangvah na ahi. Chule, nute in khosunga kana kinopto nauva chun, khosunga chate ho jouse hi, Pathen dan theng mu ama hi, vesa khat bit khat, kipa thilpeh diu te ti chu, kahin kipa nau ahin, hiche dungjui in tuhin, chanu Thepthep in, hitabang ahin mu jeh chun, nute ho in, vesa khat hi kahin pe diu ahin, chule hiche na chunga chun, Thepthep jong, nalhunna a, insung nom semdoh ding le, cha le nao phattheina chamching chang dingin Pathen in vangna boh intin hamtang phan lang, nachena a Pathen umpina chang jing tan ti chu toh, kavailhahna nom ahin, hichu chu hin tin tuhin, tel chu, tohkhompi ho, lamkai ho sese hin choi den lang, houbung nute ho jouse thagel in, keiho in alhahna, chitai bol le, tel chu hin tiu hin kati hi ding ahi. Chu tuni nikho a, houbung nute hon ama chunga kakipa nau lhahna ha, chu kahin bol le, tante khat kachaina chu tante tante. Khanglai te hon chong aphat sunga kisei u hitan. Abana hin KBC Gambih number 2, Gambih ho phat hi tin, pan teng le, Kingangjang houbung, Kingangjang houbung ho kisei ding le, PID, kan tin kito ding te. Pakai ngailut umtah chanu, Ijing le itobang kin lungpi tan gona. Ina ma na pate kahin, pate kahin chungchuna, tuin Gambih hol naina, sen la mi pansa. Tuni program ni tuin, tia chu Gambih sen pa koma nan, na phuta kinai je, pul bunga ka pang lam. Kei la ka phuta kinai je, sa te la kei la pang ni. Kata women department jong hi, nai sa kan chairperson u Pu Mazavel, Prince Valentino hi kei jong kalan, women lamkai ho. Hiche a khosung mi a na mai na kan kini sing bai, tu la kan kini. Sa jouse masang chun, hitobang. Chanu lhahna, chule chanu phatthei bohna maicham semna, tua anu le apa kona lekha kamu uvin, ngailut bouna, kalungthim a aum masapen chu, masapen hin. Hiche lama nu hung na dingte, apetna nu le apa le hin. Hiche lama apelou dingte, anu le apa hi, kalungthim in, jana sangtah kape, ama le apa jal in, Pathen kana thangvah ahi. Tunin jong, Pakai Jesu min in ngailutna le jana sangpi, nu le pa toh sese na tu sangpi nei. Jing lam tia le, mipa khat in ji akinei in, in nei tia kon in, chate Pathen in kon in ipi. Chate Pakai koma kon ipi nei, okay. Tah lam chun, naosen jong pen le, anu le apa in, houin a, Pathen thempu ho koma kipuiya. Amasang uva khu, thempupa masanga hi, Pathen toh kitepna kisema, hichu houbung mi ho, ahet pai la tong si. Pechu tuna chi gel tuna hi, kithem ahi, chule ana golam pai, mou pa ding pai, anu le apa te. Naosen, Pakai angsunga, apui uva, akitepna, asumil pa hi, kasanpi ahi. Hia chu chu sumil theina dinga hi, kou pa anu le apa te ho hi, pachat thei thu. Tuna hi, masateng, nute pate, pachatna. Chule, tunin, hitabang, Pathen thupeh, subul, dinga subul, sanu, Pathen thempu hina la papa, Rev. Pakai Minister a kan pe, kin lo pi tai pa, ide ka choi pa tu kan sei nei. Chule tuna hiche thil hi kei a dinga hi, chate thoh ahi, hijongle, chate thoh jongle, ama hi het lou mai thei. Ahilou le ama hi het lou, kei ka het lou ding, tuna hiche kong ahi. Houlim chung het lou, chung pa, tuna pot ka he, kei tun cha ka he. Hijongle tunia hi, pa hina hi, mai kan tia kan le kan tia le, tuni ka sei ka nom chang kan hom e. Masang peh, ma pa chen lai, na pa ti ho lai, ti de tai, ti ho ka niam lai le. Na pu Thonglun le, ken hi, ma pa na chen lai, ti ko ka sei nom chu. Chulai a chu, na pu le, kei pa hi a kime. Tun seh tia hi na pa te ho toh, kibengna lungthim pa hi mang lou lai. Mai chena chu chu le ya chu chen chena ka be ti tia le. Be ka ti tia hi. Ti tia ka na chi chena chang chu. Pa te, to hi chu ka te hi. Ti chu hi. Chule, na pu chu itobang ham tia le. Mi na pu chu itobang ham, pu le na ka pu hi. Sakap thi ngai na ti. Ko chu kive lou ka neo lai uvin. Pa Thonglun phung in ina, ka nu an phung dia, pu sung ka sei. Dam pu le hoi, ka mo ya pa le. Bui le kio le na, me na. Me tha le na, ka me na chi pa me na, kio le ki he. Ai ba na chu, ka nu in me, e lo hu na, chomcha be na ka pi lo, chomcha chu le ka pa nu pa. Ka be sa ka pui le. Ya tu ko le ma le ma sa i ka ki na a tu lo chu le. Chan le a hi sa ka ti chu le. Tua be an sum mai. Tuna sa ka be ka ta sa ya tu bu le kio le na ne na ti na ne a tu sa. Ke ju ma pui. Abana, china a sum lou chu ka pui ni china ye. Tua nia la ya chang lai, kan pio la. 62, 63 la, oja pang thing thing chu la kha ni. Ava ma la chu na chu. Cha chu ka dang lan peu jam lai, school a ya, na pu ya ka ka lo. Sai ka ma di se, ani ama, ing lam sa ka an ka dai. Ya chu ani ama ni ke lo sa ta sa ko wa sin dai. Ani ma, ma ni se ma la ka ni ne. Ta tu le san ye ya ni, ko di si, ma ko na school kai ko ko ka kai sa. Chu na pu ni ko le. Na pi hi a le ni pai, u tu ta no, pai ta. Na pu ta le ni mo jing e, he a chu, nan nei pu hi a tin ti ka ti ti, a chu chan ni te. Nang mai na pi bang nan nei pu sa ni. Tu suang lam pe lo mo le, ti tu su mo, nang a pu ni, se a mu se se. Sa ni su ka ti lo, ti lo, ti lo, ti lo, ti lo. Gambi na ngai ngai ni. Gambi tulai mun a kihong kai ven, gambi jong hen. Cha hi ka phondoh ka pa ba ka sei chen khat chu. Gambi tao khom a, nute item a chu. Gambi sunga, chapate, chapate ho hi, dan thenga ji nei. Chi hi ahi. Tuna tuhin, kum a panin gambi lungkol ngai le, chi san lana, Holy Marriage ti hi, am jing jing tan tuni jang ji su tu e. Ta ta ni som ni le, kun na ha jing ni ai. Cho jouse hi, minu ho, pate ho koma kasen, paten, chate le lungset lou e, minu chate le, ti bang le. Kana ti, nu te on nai, nai si yan ku jing le, taona ni ki mang jing le. E taona ka ti ni yo za, ye, ta le. E a su na ya, sa lu, en, e ta bang nan su le, na nu te, ho taona ko, ka ti le ya a, Tuna hi Pakai Pathen in kihou suna hi, lungthim a, tou kahi tia, lungthim a sumil lou le, Pakai Pathen in anei. Hia chu lungthim in, kilona ding ahi in, Hilai chu ama department a iti ni kiti ahi, thil neo sasa kiti ahile, chu sang chun, tu ho mo te, het thei ding, athi thei ding, tu thei ding, biasa, chol, thei ding, ya, chu ha kun kun, kata, tuna hi, kihou, kihou kan jin, hilai a mi, het kan pau hi, zon chen ne le, zon ni lo nai na, na secretary ko, Women Secretary nu ahung e, chule Work Committee a, President nu ahung e, women na. Kihou an chan chan in, an chan in chi, tin, kan ti ve ki a le, kan ti pa chan chan ti. Ala so na ya. To, chi na. Jang ho kum a pha ni te. Masa ni ko ni ko ni ko pha ni ko hai ni ko lo ti e ni sa ha ni ka he ko ma ta hi den lo ti sa ta. Pathen loupina kan tun sah ahi. Chule Christa jal a ngailut ta houbung mite ho jouse, ka ngailutna sah theng nom in salam kan sut thei ahi. Kipa umin, nungah tampi lhang sung, tu sung, biang sung uva um in hitabang thil loupi hi biang toh ahin tup hi akikhah in ahi. Tuni nikho nungah chingthei in hitabang thil nang ve ta, nang kum ho hi, nang molso hi Pathen in nang lam in kipa um kasan, nang jal in Pathen kathangvah in. Chule na chunga houbung Pathen in kipa thu kan phong in ahi. Kipu Abraham chun Pathen in achunga thil khat ana sei, nangma jal a vannoi leiset cheh in nang tin pao tin pao tamtah thei boh chang ding tin ana thutim in, ama jal in vannoi leiset athei boh chang uve. Ahile, chuti le, nangma jal in jong tuni nikho in houbung kavaihat nung chu, namin dungjui le Pathen in nalhangpi hen lang, chule nangma jal in nahinna, houbung, insung, namajante phatthei chang hen ti chu kan sei doh ding ahi. Pathen in nachena chan, natohna chan a nalhangpi hen lang, Pathen in phatthei naboh hen. Houbung miten kakipapi uvin, kakipapina chungchon uva hiche thil neocha hijongle, ngailutna, kipana jong kan sei doh ding ahi, nangma jong thil neocha hijongle, Pakai min a neisanpi ding kan bol ahi. Ngamjang hen kan pa hen. Hitabang kin hoi, pa pu kiva, che lo be, president bol ding, i gam ding sung pa, mi khat in, ama chunga sangtah in kipa thu phong in. Tua hi program a chai lang mi bei tang, nei khat in sim hatang kate, ama chang se. Reverend Houtuson, phat thum ding hin mang in tin, ama dol ding le, Pastor Sun le, mang in tin, music chai ding le, akilhang nu, akona houlimna hung in tin, ama kichai chai ding le, vaiham thusei, Pa Janglal insung le pa, ru ding le, Homeland number 45, Pathen in nang umpi jing hen, isah diu, mipi, isah diu teng le phat, ana sa don na taona, Pa Thingthang, Houbung Treasurer. Jesu phat inei si ko tan, sei lam si tavin, ibonchauva, adinga ham ham dingin kitim ve, in Reverend Houtuson, phat mang dingin ko. Kipa in, phat sot, nung kung kati. Amasapen in Pathen in damsel a, ka bali a, kikhom uva, aloupina, Muthia i koi dan i pau Pathen, ken ka lung a sa ni. Ken ka sei nom chu dan ahi poi. Dan sa ka, amasa i ka sei nom chu. Zoin Gambia number 9 chairman pa si, lamkai pa. Koi pu thong hu thusim asi. Ken u Seithang thusim thang sa khat ka sei. Ama u Seithang hi ko ne wa ya. Tin Hits ti kha. Party khat ana bol a. Tachu kalam ji wa ma hi ko ma le u kup le ni. Ni. Ni ko tin hong le, u kup le hong le. Ai no ma ku ila sa sa bi ko. Kuni ka ngai tua, Tin Hits lamkai pa hi tulai a chanu neo pen khat ahi. Kipa um ka sa le ji, mipi gel ko le mipi i ngai ngai ti kai ni. Chule, Gamleng a ding a, nasa thim le thilbol thei ka ti hi. Ka na he, ka kipa ti. Ni. Tunin jong chule ama program a. Tunia hung jao MDC Pu Khaikumang, apa neo le, Pu John Nelu hung e ti ji ka kipa he, ni lungset tah hung ding hung e kipa mi ti. Pu Khama le Pu John Nelu. E ba ke. Yo, ke ya ke MDC pa di na so pa neo pa di, ka kipa he ding e. Ti tu ki ka sei nom ni na. TIT ti hi, lai ma talam le ani ko hi, TIT chairman ka hi dola. Pathen in vang i ko dan, tarik 17 a khat ke thanin, 99 a khat tung di nei di. Tai, Pathen in a, to thei lam lo, Pakai Pathen nei ngan si ho hi. So ko di na hi, TIT ho hi ministry ka atan ni ko hi, tunin jong, ko pa ding. Lo sei tangin, ka bai ta a hin pi sa lo ngai to le. Ka neo lai lo thusim ka gel to hi, neo lai a ni ke bok ti ho hi, bun khang nan ai lo le bu te ka ai ka lo hi. Ti tuni tin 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 thi hi, ka na he me se ko ni jong le, TIT chung ta me, ka sei ko lung khat chu. Ni, matalam le na hi ni ku to hi, TIT chu i het lou i het mai ti, i het lou i het lou mai ti u. Insung mi ho vang i aja sa tam nalai, het lou mai ti. Het lou mai ti, het lou sai tam nalai. Ei la. Lai kiputo ai. Tua hi i mai jouse mai pa. Tua hi kum 13, kum 14 ding ahitai. Mi tu ka kiri tu ka hi. Mi jat dan thenga dinga akou. Mi jat dan thenga kha dinga akou. Pasal ta ko han kam ta ma ta hi. Ani kila ta in ni sun TIT hi chu. Pu John le ko le Pu Kham ho te he lo mai chu. Ko kipa Pu Tel si insung ta ko te ki. Thase a taona kimang ahi jeh chun, point khat a kikoi chu, nungah gollhang ho hi thutah a chon u bang, phatecha dan theng u hi, keiho thase a taona, kan jal ko hi, tunin kan nu, Nemching Theng kan vai, an vui tu, te kipa, chu, tarik 19 le Lhunkulal, Monu phai a, golna khat le, ti ding chu, vai chu, TIT ho hi, ka kipa lou. Amun amun a ka bang ton do, ka theng ka wa ti ve ko ve. Ti chu ka sei to nu ngen la. Tunia hi TIT te, pi ding nang ka nei pouvin, ka nei sun u chu, kipana thupha. Thungei chungnung, thu kidang tah hinna le nopna thu, ti hi ka chanu hi, i chanu hi akipo a, Moreh langa hi gospel hi pasah ding a ka ti hi. Pu Telsing in chu, Telsing ho lungtang gospel pasah ta kitin, ija gospel a pah lou vai le. Ija tilkhou na um jong le, koima hi success. Tia chu Nemching Theng hi kipo ta le chu. Ta hi Haokip chanu ahin, pu langa lung pa ta kun mate hi le. Hiva chu gospel a pasah ai le. Ama kipansa, kipana thupha hung pah ai le. Iti chu lolhinna. Hiding ham ti hi, keiho ka kihet lou ding ta hi bou. Hichun tuni hin, pe ding nang ka nei pouvin, Holy Bible ka hi. Aji toh kikal a pang ding, acha toh kikal a pang ding, amajam suh lana, ama pui ding kei ding a, ti hi. Kan pe diu hin tin, Pu Ngamthong, ama he ti kan ahi lai lai ma hi, KIT, the first KIT va ka pu ko hi, chun lungset lai ma, ti hung pe. Pastor Songlen lam, tun Pastor Songlen lam mai pat. Amasan, Pakai Christa mina ngailut le jaum tah, chinau thithem, vaihahna le kimpi ho kipapi dinga hung kalson, sah le lhanga lamkai ho hiuvin, chule insung mite, houbung mite ho hiuvin, nabonchauvin kajana le kangailutnau Jesu minin salam kahin bol masa ahi. Tuna, ivaihah ding nu hi, ken kahet lou ahi. Ahivangin la, lekha hung kipe ni, card hung kipe ni a chu, na u nu min tu ahi, ati nai le, Jalai Thang ati pau nau chun. Kei jong chu kalunggil tah chu kakipah lheh jing, ken la, a u te ho, amin tu lou kam, tia hin kei te mu, ta mi lou kahi, wa the an ka hi, ahin, aphat hi, adeh beh pon, ahile, insunga ipi ham, kin che tah tah, i khat che chun. Atuni jingkah a chu, vaikun lou ding pa hi, kaha select tan, tichun ahung kipel tan le, kan kipel a, kipel te, kum 10 val te, ati chun, kakin tou pi le. Ahile, tuta kanu ven iti ti te ham. Ako lo kun tan, ati la, ai nge ni, kum 10 na, kum 10 na, iti, ati a, ahung kipel doh jing a. Bal ma jong le, mi an kikhen a jong le, ti chu kimuto pi nge. Iran a chu thim chu ka gel, Pathen in, an bung in lam ren te si sa ba. Bu a gari ni pa ma. Thil te kiti le kisa te kiti. Ahile, ajo lo nan, ta ka ka na. Ta ni ti, i ti pe do kai le, aban aban a, ho ti kai le, chi ro kai ta le, ka ti hon le. Chapang le te ya, a jin ka po poi, e pa mo hang ka ti ta. Ai, thong na chu, ahile, ai, ka ti ni lai ta chun. Mangpu ho ahung uvin, ahin, nao khat hi, ama hin, ahung in, ahung in, chi hung in, stop le na chi in, ya, chi ti ho ka ti le. Ti ho in, ka chi hung in kai le. Ka hung in ka ni, ne ka chi ka hung ve ati le. Ko ka te pa ti la ne ti chu chu. Nung tan ka hung ta le. Hia chu, kikhen kun khat a chu ka hung lhun ahin, hiche chu, keima chu thu jong le ka ngai dan khat na chu ko nga chu, story khat keima chan chu kan sei hin tin. Chule, Thathang le Nganga hi, mun khat a kichen bon lou vanga chu, i kimuto le, insung mi, chule, sopi khat hina chu a insung mi hi ta banga hi, kikimu hi. A, ko kichen bon lou ki a chu kichen bon. Jong le, masanga le kilen khom le hon le thi ho hi, ana mu thi pon. Hia chu, amahon jong, kei u nu min, u khat chu ana bol. Va ahi kin. Ka kipah lheh jing, ka u hi, insunga dinga, numei thum hi, kanu la, marriage masatah, Ukhrul gam kihot le ba, Tangkhul jong, ta, marriage na bol. Ahivang, koi ko siam thum, koi mai hi. Thi ta hi, cha cha hi. Ahile, kanu la, ka loipa kisuk kikon. Ahile ama hi amilai hi. Chulai a chu LPO le officer tama kingailu le, oi pu lo pu, ka u te ho hi, mi cha ka kai vang chu. Oi le min te ko kicheng. Ahupen jong chu, tulai mobile natong khat toh kicheng. Ahivangin la, tu eihin chu, hiche kounu Veijanem hi ahi. Pa Veijanem, Nemchinthim, iti nao hi. Ama hi kin mu jong kamu kha lou. Pha thang le ngai ngai lou. Sei jong sei lou hon lou. Ahivanga chu, tu chunga hi, asei lou le kakipah hi. Nasa kasan. Hia chu, keiman, tuna hi, imacha, thilpeh, aphao hi, kanei pon hijongle, kanei, tasun, hiche, Saipi group khat hi, kahin pu. Che, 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 amin kunu tia ro na, jong le, keima jong eimu ding le, amin kunu chapa hi, ti hi, agel ko thei ding a chu, chi hi, amel a ka ti ding, tia chu kan tin, ti. Pastor pa hi, retired pastor ahitan, abol hi apha lheh jeng e. Tia in, kum vai kipapi diu hin tin, tuin, i program dungjui ding, Nungah Chingthim, tunia, i lhahdoh ding lungdei. Ama na sei nom, abol nom ho, ama pa, ahitan, tuin ama, Pathen chang uma, aphat mang dingin, ka, ka, ka. Vangpha kisa in tuni in, mi tampi in, min lhahpi in, thilpeh hoitah tah a toh in, chunga in, thil le in, kipa ding in, Kanu le kapa jong damna Pathen in apeh in, amani jal a, lunglen tah a, kipah tah a, eilhah thei jeh un jong, kanu le kapa jal in jong, Pathen kathangvah in. Insung mite ho jong, kaloi ding, pasal ding ho ding, eingai thei ding, eilungset ding, hile amaho jal in jong, Pathen kathangvah e. Tuni kho a, insung mi ho ahin, kanu le kapa jal a jong ahin, ka u te ho jal a jong, jong mi tampi aum in, so, ka phatnau ka le, lou lou jong Pathen in le boh jeh a, Houbung a dingin thilpeh ding jong chu ka phat tai in ta, houbung, Phat hung kinoh tan, hijongle phat hung man um kiti chun, kipe tahen ahile, nung le kei in bolcha mai kei, tia hi, tu ding le, ama thong tha ding si, ama phat hung man te. Lam long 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 na ni bol long si ti bol ma la ba. Tung tong khat, ama mina in ko ti ko, ka hi bol ya, tu sa, ka pu, ung la ung ka, kihoi na long ko lo in, ai ye ke ka ta. Ama in ngaituna neitah a, outing thim, an ti ei ti chu, hijeh a chu kan sei, tule, Jingthim jong hi kei dinga ka pun moi tai, Jingthim kilhah jong kisei a pat in kei, Kimsi kilhah ho hi ka gel pa in. Ka long ahel mama chu kei. Jingthim in jong, Kimsi jong hung ta thei lou, ama kei na jong apa lai a jong tu banga. Kihoi jong na gel lou te, ama in nao ko na te a, ama jong hung kigel ka nom mama te. Chung, nei na a jong ka ta a, na tehpi, na tehpu na ngailut ding, na jipa sanga na tehpi, na tehpu na ngailut ding, na insung mite na ngailut ding, tia. Akitoh lou ho jong, champi in, mo khat a le, min khat a, ti chu ka vailhah nom ahi, ti chu. Vailhahna thusei dingin, Pa Jangkholal insung bepa ama pha kan ti te. Achaina ding kei lai, hung ka vet la nai sai. Tong chu lai sim mama jeng u. Ti chan pha, a minute in, second in a ko dun dui a kan sei ding ahi. Hoi lai, ti chan ka sei vang chu ka he poi. Vailhahna thu akiti ahinla, vailhahna chu Reverend Pun abol tan, khanglai ten alai in apha tauve. Tun kin thal le, program khat um nalai e, tia chu, mobu te kipah behseh ding bol e, langa chu ut jing ding e, tia hi, apha nai lou jeh ding ahi. Ahin seinom phabep khat, kin le dong akineina chunga hin, kipa thu kahin sei, kahin sei lou. Ava neo cha cha um e. Kipa thu toh kipa thilpeh kagel lou dungjui cheh uva hi kave teng u jong. Amani ngan bol anei tan chi chung chun a chun. Tuchung kin le dong hung kinei dinga hin amasapen in houbung kilolna society dungjui hilou le kin le dong jouse houbung te ana u ahi. Ima jouse a hi houbung te pang, keiho insung mite hi pang talou kei uvin. Itia bol ho na kahet pouvin, amahon alo lo a kilo jeng u ahi. Ahinla program a chu, in neite hi na ijat sa thu ahi. Tichun houbung kati ding le houbung sunga department aum. Department um jouse a chu houbung ahi jeng in. Second in houbung te chunga hin kipana lentah kahin po uve. Tuta jongle, thil le lo ding kiti ho jong hi, athinglhang dan in akium in ahile, jana ding ima hi ahi. Houbung te mama kibel kit in, ngaichat ho, u le bel ho, houbung a kon in akilai. Ahile, thinglhang dan a kium jeh chun, igot dungjui a hi, thinglhang jeh te ham tia kigel jeh chun, songpi KCN, Kuki Christian nupi ho, amaho koma hin, ana kihou u, ana kilhah kit e. Ahile, athem them a, pon ima hi, sah ding ti ho jong hi insung mite ana kisei in ahile. Kipa um tah in, insah in langa hin, lei le gou, nei jouse ho hi, ahin tuh lou soh kei u. Hiche ho jal chun, hol, gin le leng, atou le na ding, nisa tuh louna ding, hol ho akisa doh in, amit cheh in vang pha u kati in, amaho chunga kipa thu kasei ahi. Chutah le, eiho, chena dungjui hin, u le nao lam ka lunga hin tampin vang chun aha bol tapoi. Eiho hin, phatah in ibol nalai in, custom dan khat, chi a inei jiu chun, ile thei pouvin. Nikho phat tite ho hi, mi jouse aboi in, gin le dong atam in, Meitei te hao pang tha hi ti uve. Kichenna kin, kihahna kin, kisatha kin tampi aum. Jingdonga khu bol thei hile, ti chu kidei na va kinin. Ahinla program chu atai behseh jeh hin, tuni houbung te chanu lhahna program chu eiman ti nau jongle, custom dungjuiya, kilhahna satha, ahiloule ipu ipa china khat pa, in la kabol taute, ti hi, houbung te phatsahna mama hi, kagon kit u ahi. Hiche na dinga hin, le bel, tucha le cha, tha le jung angai kit tai le, um le bel jong hi khosunga hin, kachom dan a pat chun kachom e. Thum bel thum kalahna loi, kong thum kalahna loi, aum e. Hiche, amaho, insa inlhang tah le committee ho, nei le gou a kona hi, chalona hi hung ti hin, kabel lahna jouse chunga a list kakikoi in. Mipin hetna hi jongle kei le amahon ahena ve ti hi chun, amaho chunga kipa thu kasei nalai nahi. Chutah le tunia hi chanu Chingthim lhahdohna kin a hung a hin kipapi u. Leiset a nei le gou tampi um jongle kipana jal a, tua chi sanga ta reception anga koi, chulai a, akihelou tampi aum tai, agavet le, hiche langa sep khu, reception in khu ading ti chan in. Hiche lai a hin tu jouse jong ngailutna neitah a, na ngailutna chungchon uva chun insung mite kipa thu kasei nalai uve. Chutah le program hi houbung te program ahin, hiche va hi. Ahung jouse hi, hiche lai a kitahna, chanu lhahna le vangthupina ahi. Lhahna pa hi houbung dan dungjui chun Reverend Pu in alhadoh tai in, seipatna lekha hi vai tai. Customary law, custom dungjui in lhahna pa hi ache nai poi. Hichun hiche lhahna dinga hin eingailu a, hiche laiya hung kalson jouse hin kilhah cheh ding hi akidei kit nalai in. Chuna dinga chun, kachanu kilhahpina diuva hin, gumthena ahiloule chatui cha bol ding ti chu kidei in ahinla, cha chu houbung in abol ta jeh chun, ipi jongle ipu ipa khang a pat a nehkhom donkhom ibol lai le, eima jong ilungna achim in, ahung bol ding jong ilungna achim in, iche dan u ahi jeh chun, hiche ankong kabol uvin. Hiche va hi, hiche ankong hi atui thei chan ngei dinga kagup u ahi, keiho hin. Adeh a kei hin, TV a kivet phat le MasterChef competition ho kavet ji a, hiche ho tabang, hiche ho sanga khu tui jo dinga hi, katucha ho hi, thupina kanei ahi. Hijeh chun chanu lhahna hi, atui atui dinga kahon u ahi. Ahinla naho lou toh kitoh lou, atui lou kha le vang chu ahamse nei tave. Ane lou ho chu nilhahpi u, nilhahpi lou uva kalah ding ahin, tia, ineh soh kei teitei diu, program kichai chai le hin, in lama chu ineh diu ahi, ti hi kahin ti dei uve. Vailhah ngai chun, tiam khat sei le. Kati ma banga chu pastor pa thusei chu ma kei ding ahi te. Alhahna tah pa chu hi tin. Customary dungjui a alhahna pa chu. Na ni na le. Isei kit na tin. Neh le chah langa dinga chun. Kitol thei u tin, hiche program hi chai phat dai. Mi jong asang nalai in, ahinla sapte. Ahile, milim milal ho dinga chu lunch time, sun an neh phat chat ahi. Hiche va hi. Ache suh ding, akile ding ho hin, ne masa u te. Hiche phat le. Amaho kisei ding le, khosung mi, adeh a tunia hi, khosunga hi, Koima chan in hihon lou diu ahin, khopumpi ni le keiho a jong kigong ahin, ahuhkot jouse jong ahin, akigong ahin. Kikhopna hun jouse jong ineh soh kei diu. Ibonchauva vai neh teitei diu ahi. Aneh ding dan chu akineh soh ho ding masat sah u te, ti chu kasei ahin, hiche joule khoneite le boupui hon neh u te. Hiche chu, aneh ding dan a kasei u ahi. Chuteng le, tuni lhah le hin, ajouvin kavepa in asei bang chun, Nopui a um ho hi gamla ahi jeh a chu mo che thei lou ahi ti chun, tuni lhah le hin, umdan nei jeh chun, mi umpi ding, houbung ho hin, mi lengkhompi ding kiti ahi. Hiche lai a hi, khanglai, ma bol ho a, min chon a, ima hi, mi lhah na, kit na lai jong chun, ti chu kati na nung ahi. Kipa thu ahin, ahilouleh thudang jouse ahin. Amin cheng kipha jou ni hen lang hijongle, tha le jung a hung pang a, lungthim a pang a, nei le gou a pang a, boncha kei u le, chunga kipa, kakipah uve, insung mite hi, nangho jal a kachanu hi, phatah cha kachanu program kichai ahi, nangho ni u jal uva chu, kin ho hi, kisubuh ding ahi, hiche jeh chun, kakipanau a an ko karau hi, nabol soh kei uve, ti chu, achaina pen a kasei e, kakipah e. Ngailu tah pai a thu sei ngai ta. Ngailu dan dan chu, thanopna ngen asei lou e. Ipoh lou chu, cha hung don ding, ne tu ne ding, an jong ne ding ahi. Kai tin nga lou chu kan pahchai. Kilha doh ding ahitan, ahung la, jati langa chun hon ding nan. Tua insung mite nahin sei ding chu, houbung mite hon lungdam lou ding. Eiho koma hi Christmas, ahinla New Year tailou ding lengkhom, jan lengkhom kibol nailou hi. Ahivanga, adungjuia, ko dungjuia, petition hung lut teng le kigel a, phan te ti chan kibol ji hi, na tu hi. Petition a kibol hi, ken ko ni kigel phan sa ti hi, hiche ni la le, mipi hon boncha va het kit va le, mai jao deu, chun tuni a, sa tu na, mo jong jao ti chan jong jao ti hin tin, khanglai hon mo ko chu hi. Kipatna Genesis bung 2 chang 18, pasal a dinga numei kisem kisem toh kithonin, anom chen kichai ding ahitan, phat achaina in, Galatia bung 6 chang 9 chu ve nai le, akhonna keiya tu hung pa chu anunnom ahin, chule amaho chun, aga alo ding ahi tin tua, eiho sese hi tave, nabonchauva chu kipa thu kahin pouvin, Pathen in phatthei naboh soh kei hen. Chomcha iloikhomna sunga bol kei lam jong le, Pakai in nai ante. Last dingin abonchan ding bol tante. Ahon a ching chingin. Pakai nangman neilusit nau, kidang tah kachanu ahi. Tuni nilhum a, hiche kachanu kalhahna ho kin ho. Kahung kimanchah nauva, phat manchai thei a. Phat chungnung ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kathum ahi. Amen. O ka naoboinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, nahung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchitan boinu, kei nei dingin sol tange. Hamsa phat lang sung a le te. Pakai malsomna toh hung thon khom in. O ka naoboipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u sunga theijin hin bol hih in, hin lungset in, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchitan boinu, kei nei dingin sol tange. Hamsa phat lang sung a le te. Pakai malsomna toh hung thon khom in. Pakai nacha hi akinneina a hung panpi jingin. Christian insung nomtah hihen, vangam jotna lampi hihen, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingchitan boinu, kei nei dingin sol tange. Hamsa phat lang sung a le te. Pakai malsomna toh hung thon khom O ka chanu ngai, che tang kate, kei ngai dingin. Ka toi don lai ni khe jong le, na thu hi nel nel kate, jingsung le Pakai lunglhaina in. O, o Lingching nge he no. Kei nei dingin che tange. Hamsa phat a kahung kit Van gam jotna lampi an, singsun le Pakai.